E goal ta pa tin tur basisschool na Aruba participando pa e dia 21. E ta basta dificil, door no lubida, na Aruba nos no tin busnan cu bo por zet in asina hopi cu tur school por bay. Dus tambe carpooling, medewerking di oudersnan, di scholennan. E ta un organisacion basta grandi, pero nos ta logrando. Na Aruba tin 9.945 mucha na basisscholen. Dus ban wak cuanto lo por participa otro siman. En total, schoolnan nan tin meetings, weekly meetings, a veces dos bes pa siman, cu e transportcoördinator, pues no lubida, school ta envolvi den e full proyecto. Un di leraar of ouders of vrijwilligers ta involved di yegada di muchanan se pa ta sigur cu muchanan ta yega na su destinacion y tambe por worden doorgesluisd na e zona pa por bay hunga den stadion y pa presencia e visita di pareha real. Tur schoolnan tin un tarea di yuda cu carpooling. Algun di nan ta un tiki dificil, dus nos ta buscando mas bus pa yuda cu transporte, pero en general tur school, tur muchanan ta involved den e proyecto aki pa bira un suceso. Dia 21 nos tin un actividad plania pa mucha di basisschool y aki hopi di basisschool nan lo participa. Nos ta di un cantidad di mas cu 4 mil mucha cu lo participa na e actividad aki. E preparacion ta intenso, diferente comision ta forma parti di esaki, entre otro polis, tambe comision di transporte, comision di sport en spel, pa asina nos por logra hinca tur mucha na idea. Si bo wak tras di mi, mi tin un mapa unda cu nos tambe tin tres drop-off point unda e scolnan lo wordo baha y di nan lo cana bin stadion y idea ta pa verzamel tur mucha den stadion. E weganan, mirando e cantidad di mucha cu tin, nos a parti den tres pida, un parti sport en spel cu ta tuma lugar paden y pafo di stadion, rondom, y tambe nos tin un parti di beweging op muziek y tambe nos tin un jump up plania cu mucha nan bay un ruta y bin back stadion. Prome cu esey tin un actividad cu ta tuma lugar den stadion mes, cu tur mucha hunto. Y despues di esey, e partinan tambe cuminsa di sport en spel, jump up y tambe beweging op muziek.